Maidungniu mission, mission chiujiu dinjiu kabam haise delo, kasiamara si kama madi bamme. Sibo jengsu thaineng mission lamga chiujiu i din masan khaine. Mission chiubo haise, missiologist maidung, mission lamga kati masuk kami maidung, Christianity ga mission lamga kati masuk kami maidung haisiniu dedenlo sai, it's the heartbeat of God chiu dine. Tingwang gu malungga tuk tuk chiujiu biujiu kabam, ai malungga ainiu thenna sai siga pakhon pale, sibo khon se, it's the heartbeat of God chiu dine. Dekamjiu heartbeat chiujiu dinlo sai, Rapiu niu masen thubo ngamme mission haira chiu-e. Kadihpiriga Rapiu niu masen thubo ngamkam haise mission-e chiu dine. Mission hai delo chiu aniuniu samlap tingga phui sai, Tingwang gu lungsa haise chamaina tu nkiujiu lungsabo haise aliuniu silujiu, Tingwang gu lungsiat haisitu aliuniu lunglenbo, khatdi Tingwang gu lungsa haise haino chiujiu maitu paokhaibo, maitu paoronbo, khatdi maidung Tingwang tu si kamakbo, juringbo chamtu si kamakbo, karingbo Tingwang Jesu Khrista tu si kamakbo tu Tingwang kadihga puiwangbo haise mission ngamkamme chiubo aliu silan raleng pageng bamme. Sibo jengsu Tingwang haisiniu saijiu kabambo hiupuinadung, Tingwang tu simakjiu kabambodung haisitu Tingwang kadihga puiwang lujiu paliu haisidi juringbo cham haise silujiu paniudi Tingwang tu lutaobo haise Tingwang niu pisi, paliutu Tingwang tu lutaolujiu tingtheng karingboga padam lucham, lu macham haise Tingwang niu masenne chiubo si haise mission, mission ne haise. Haichiujiu, Tingwang gu ladkeng ga aliuniu, Rapiu gu cham ga aliuniu phui-e sai, paniabo Peter padum 3 gu chalad 9 ga haichiujiu dinne, palamra paniu maikhat tudi kam maha mini makge. Chiudi mai hinatu paliu nuan gasu pijiu lungli nibo-e chiu dinne. Tingwang haisira kadihpiriga thaineng saijiu kabambo maidung, Tingwang tu simakjiu kabammaidung, juringbo cham simakjiu kabammaidung haisidi sai kamibo si Tingwang masen makge. Chiudi paliu haisiniu tingtheng karingbo lutao lubo haise Tingwang haira masen siakbo-e chiubo si aliuniu Bible gasu ngaolu-e. Missiology kasiamana haichiujiu dinne. Mission ngamkam haisira Bible ga chabang cham gasu haojiu Revelation kachang haise mission ngamkamme, mission gu ladbam haise aliuniu ngao-e chiu dinne. Palamra aliuniu Genesis ga phuibo tingga, Tingwang haisiniu chamaitu paniu palun kumgap chiujiu paniu damkhai bide. Chiudi chamaina niu nuan ten kamibo tinggasu tuhoira paliu Tingwang khugasu diujiu tadmide. Chiudi Tingwang haisiniu chamaina haisitu pakhuga puiwang lankhai ni-e. Sibo jengsu paniu Abraham tu Tingwang niu kubo tingga, chabang cham padum 12 ga chalad 1 gasu 3 ga phui-e sai, Abraham tu Tingwang niu kulujiu pan dinne, Iniu nakai nakekeng kha pikhai bine, sichiujiu paliuniu kadibo jat khat thiurabo-e, Iniu natu thoikhai bine, sichiujiu nang hai thoidam thiurabo-e. Nangliu haitu Iniu kadakhai bine khatdi naliu haise maidung leng jengsu thoidam kathiubo jat haise thiurabo-e chiubo si Genesis ga dinne. Haichiujiu aliuniu Exodus gadi phui-e sai, padum 19 gu chalad 5, 6 ga phui-e sai, aliuniu 6 ga dinne, Akhuga katkhaibo mai khatdi agu singku thiujiu lungrabo-e. Naliu haise Iniu kada kalu mi jat le, kadihpiri niu naliutu sira-e, kadihpiri pakhiang se agu-e khatdi naliu haise agu singku thiujiu, agu pabiu haise phungbenjiu kalungbo mai thiura-e chiujiu, Tadpadbo padum 19 gu chalad 5, 6 dinne. Aliuniu Isaiah gu ladbam ga 49 gu 6 ga phuilan sai, Isaiah tu Tingwang niu dinkhai kamibo ladbam, Israel mai jat hinang haise kabenbo pithiu khai bine, sichiujiu kadihpiri pakhiangnatu ranlu raleng-e. Israel maidungtu Tingwang niu kada kalubo palam haisira paliu gu through gasu, paliu pen gasu saijiu kabam maidung haisidi ranlubo daolu raleng-e chiubo si Tingwang niu haiga dinkhaibo aliuniu ngao-e. Chiudi Israel maidung haira pakon tanbo, Tingwang niu paliutu kubo gu purpose si si kamakbo jengsu tuhoira paliu leng ronna lungkhai kamibo jengsu, Roman padum 11 gu chalad 11 ga Paul niu de dinlo sai, palamra paliuniu nuan kam mide, siga juringbo hai nkengmai khulam wang mide chiu dinne. Israel maidungtu Tingwang niu kukhaibo gu whatsi si kamakbo jengsu tuhoira juringbo ngamkam haise nkengmai khugasu wang, khuga wangkhai mide chiu dinne. Aliuniu phuibo tingga thaineng aliu gu North Eastern State ga phui-e sai, Manipur ga William Pettigrew, Maksai thainai E.W. Clark Nagaland wangkhai mibo. Maksai thainai West Bengal ga sai aliuniu haichiujiu missionary William Carey paniu wangkhai kamibo. Haichiujiu aliuniu Tingwang gu ngamkam haise tuhoira Israel mai pakon katanjiu, Israel maidungniu pabiu thiujiu lung kamak jengsu tuhoira nkengmai khugasu wangkhai mine chiubo aliuniu ngaojiu bamme. Haichiujiu aliuniu Rapiu gu ladkeng tu aliuniu phuilan ne sai, haichiujiu Matthew ga kanamboga Tingwang niu paniutu chamtan khat, pakhom maidungtu Jesu Khrista niu tinggen di khang makhap sung paniu chamtan kadibo hai pikhai. Naliu kamne sai kamlo, kamrao sai talo chiubo raokhaibo hai Tingwang niu dinne, Tingwang gu chamtan ne haira kamsiaklo chiubo-e. Haiga chiujiu dinne, Jesu niu wang mana lujiu paliu khuga dinne, tinggen lamdi kadihgadi pumtan hina akhuga pikhai mide. Sijengniu pabam hinangga naliuniu tadlujiu jat hinatu khommai pithiu khaijiu, Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina zan gasu paliutu tadui nphum khailo. Khatdi Iniu naliu khuga pikhaibo chamtan hinase mazaira katikhai bilo. Sichiujiu phuilo, chaken kaloibo katang Iniu naliutu majang khai bine, di dinne. Rapiu niu haiga dinne, chaken kaloibo katangbo Iniu naliutu majang khai bine. Naliu haise tadlujiu chamse paorun sulo, angam kamse dinlan khai sulo, khatdi chamaidungtu akhuga puiwang sulo chiuse paniu khuga chamtan pikhai. Sibo jengsu thainai aliu Christian mai khat thiumi sai, Tingwang tu lutangmaina pang aliu hai thiumi sai, aliu haise thainai Tingwang gu ngamkam haisitu paoron bammai thiura pageng bamme. Tingwang gu ngamkam haise nang I di din tadjiu, Tingwang gu ngamkam haise kam madisan khanang le pageng palamra Tingwang haise chamai mai khatdi sai kami masen-masenme. Jesu Khrista niu kadihpiriga wang kamibo gu purpose di paniu de dinlo sai paniu dinne, chamai nahpiu siniu hamimaitu phiura khatdi rankhai raleng wangbo-e chiu dinne. Jesu Khrista kadihpiriga wangmai sidi saijiu kabam maitu rankhai raleng, saijiu kabam maidung haisidi Tingwang khuga puiwang khai raleng wangbo-e chiubo haisidi Luke padum 19 gu chiujiu 10 gadi dinjiu bam. Sibo jengsu thainai aliu Christian mai khat thiulujiu aliuniu di haibo juringbo champao se aliuniu mathajiu lutao kalubo haise aliudi paoron makjiu lungkine sai, aliu haisidi Israel mai kum mide chiubo aliu maningra pageng bamme. Aliuniu Tingwang gu racham haisitu pao maksai, aliuniu Tingwang niu pikhaibo ma haibo kawibo pawan tu thinlujiu Rapiu ngamkam ga aliu kamkhai maksai, Tingwang niura even Matthew padum 3 gu chalairan 9 dinne, Iniu naliu khuga pachangjiu dinbo-e chiubora, Tingwang niu haibo tukangdung khugasudi Abraham kaikik pithiu khai lubo-e. Tingwang nang kamne sai tatu tudi Tingwang ra pi Abraham kaikik thiukhai lubo-e chiubo jeng, chiujiu haichiujiu Bible ga dinjiu bamme. Sibo jengsu aliu haisidi Tingwang leng jengsu pagu mission ngam leng jengsu maran siak raleng pageng bamme. Naikhat nang I tinggen di wangbo tingga Tingwang niu nangtu tu question kam sune. Nang nagu account ga langkang dejiu saving thiukhai bamlo, maksai nangniu building dejiu kasiam lulo, maksai nangniu dejiu kha khathiu kamlo, thiu kamlo chiu maniu la sune. Chiudi Tingwang niu maniu rabo sira, nagu ringting gasu dejiu ga hiupuina siniu ranlu balo chiubo si Tingwang niu nangtu soi makjiu naikhat maniu sune. Sibo jeng, sibo wan-ga nang I paokak sune. Sibo jengsu, palam sum haise aliu maningtao khe. Tingwang gu mission ngamkam ra jengsu nang tadpad ngam la sai, nasen chalan haise nalung dijiu nang mission ngamkam kamjiu kabam luleng nalungchun dijiu nang pipad khailo. Mazabo thiumi mane, tinggen diga aliu wadaodi tarine thiu makbo, aga tien thiu ngam kamakbo sibo gase aliu thainai tasen chalan se aliu khailo chiu Bible niu din kami kumjiu aliuniu tasen chalan se pipadjiu nkha bamsai sise pachang paling sidi nang mission ten thiujiu bambo-e. Paniabo tingga nang khuga tasen chalan di hai sai, nang wadi kam ngam la sai, khudung kiulujiu, namik tui padjiu Tingwang khuga pachang palingjiu Rapiu gu lujam ga tatien thiujiu bambo missionary maidung hina leng jengsu nang khengsao makjiu khengkhai bilo. Haisidi nang napum tadpad makdi paniu khuga nagu narathoi si jaojiu tadpad ngamme. Haichiujiu narathoi di nang pipad la, pipad ngam la, tasen chalan di hai chiusai napum siak nang I tadpad ra pageng-e. Apum siak tadpadjiu saijiu kabam maidung gu ringting ga tadlujiu Rapiu haisira kamaji bampui side, pa haisi ronna tinggen diga khangra bampui side chiubo aliu din ronna leng pageng bamme chiubo dinkhai ni. Sibo jengsu aliu thainai aliu jijiu bamme sai, pawan kabam matingga aliu di Tingwang gu ngamkam, Tingwang niu masen thubo ngamkam, Tingwang niu aliu leng jengsu pachang siakjiu pirabo thoidam leng jengsu aliu di hiupuina saijiu kabambo sangsang tu ranlumai niu thiulu khe chiubo dinkhai ni. Palamra thainai kadihpiri phuibo tingga every second, second khat ga haise mai khania khania sai chiubo. Pungkak khat ga sai 6300 haise mai sai chiubo. Khatdi Naikhat ga lakh khat sa niu haise chamai Satan danjiu bamme. Sibo jengsu thainai haibo kasai maidungtu, saijiu kabam maidung, sailan ra kabam maidungtu Tingwang gu ngamkam haise aliuniu madulen kha maksai kadihpiri haise katamiubo ga wang mirabo, norok ga tadkhai mibo se Tingwang adaodi masen makge chiubo si dinkhai lan. Sibo jengsu aliudi aliu lungchun thiujiu mission leng jengsu masuang jon bammai thiulu khe chiubo di dinkhai lan ni-e.